alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya, Rohingya báiyain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorí. Toi aijja to Bormá soler. Óiya noóiya. Honó sobut fottor sára banai banai forana zagat einla mukabela óiye, desona zagat einla mukabela óiye, añára no mari, eggúa maiyafuare dase zagar mazé rape goijjé de ibáre añára saza di, military tare, ar ki manúic hoikkattú mai aiccé de, hono maijjé de añára hoói no, ín mani beggín banoti hotá. Ín aró, toi aijja Bormá soler, endilla eriya. Toi incállah 100 mazé 99% Bormá hári giyé goi de yián hár zagattú hoói aiyér. Endilla só, íte uggúa Bormár lawyer. Toi íte ki hoódde fúni sóiya, ere to añárar Abu Majid sábe buzái diyé. Bad baki baiththá video yiánor mazé fúnile onora buzí faribá baiththá. Ó Ko Ko Hlaing, zibá niki ukilor dhái Bormár zimmadar. Bormáttu giyé military hókumotor zimmadar íte uggúa. Toi íte yó ódode genocide goré ar bútottu. Oinno oinno media ókkolor mazé likké de yíantu hoóidde de onoráre. Toi íte de asé ICJ mazé zaiyóre hoódde ki? Hóde añára Bormár decór Arkan hóde yián Bormár decór zaga. Baiththá ebbere. Mani hotáre gúra gara ukil ókkole ikkáttu ikká loi zar, ikkáttu ikká loi zar. Toi Bormár lawyer íte buzái didde, hóde ó Ko Ko Hlaing hoódde. Hóde Arkan hóde yián añárar Bormár zaga. Bormár ekkán cóor. Te Arkan zodi Bormár cóor ódde óti gele Ruáingga koum ún ki hoçiyar? Arkan ó Ko Ko Hlaing ICJ mazé hoódde ki Arkan Bormár ekkán town, Bormár zaga yián. Toi Bormár zodi zaga ódde óti gele zuún niki Ruáingga hoiyóre dawa gorér ún Arkanor decóitta noó niki? Toi iín tui koum forok goródde noó niki? Iín to ebbar guarantee diya ICJ r dase Pauma eto nombor, eto nombor mazé to tui ze genocide goródde asé direct giya dódde. Goríbolla ki nam hoóde ejazot dódde. Tui goríbolla de asé uskai dódde. Ebbe sáfa. Endilla de asé India, Bangladec. Hoto dhoilla koum asé, beggún ekku dhoilla. India zedún asé zeto dhoilla zat, beggún de asé Indian. Tairansa. Bangladecót zeto dhoilla Mog asé, Samma asé, Kuña zeto dhoilla zat asé, beggún de asé Bangladeci. Toi endilla niki hóde Nesoilong asé, hóde giyar mazé ehón ham gorédde ere bútore, Ruáinggar bútottu Nesoilong, Thungki, baade de asé Bormár bútottu Ko Ko Hlaing. Hóde ítara tiní zonor bútore ki forok asé de ekku dhoilla, kintu hóde dil forok. Toi dil forok de tolla buli uite genocide de tolla, genocide de asé kuekra goríyore dil forok de tolla giya goríyore mani hotá hoódde. Genocide goríbolla aró uskai dedde. Sáf sáf ebbere. Endilla de asé, onorar muntu beinna ósiyan tulilam, time no fai. Te onora só, zibá United Nation Geneva asé, íbaye sáf goríyore buzái diyé. Case ore motolob, añárattu buza foredde dóri féler aste aste. Toi China ódde Russia ye no dóille ki óibo? Ruáinggar mamala yiánor mazé hodin giya asé, báfibar planning asé. Amerika asé, endilla France asé, bituwala. Te endilla British asé. Ine a ói táikke de. Bormár case yián ICJ ttu fúnani dile mottor genocide goijjé de yián théng golai dibolla. Ini hoóidde hotá onora monot rakíba. Toi iín beggíne sair óiye de bicí lamba thaimor. Ore Security Council or mazé gilé mottor bitu mare de tolla buli, aijja ítara gúrai garaiyóre, 1944 añctor mazé Bormaye sign hoçé goijjé de yián tuaiyóre ICJ r mazé goijjé. Toi yián tuaiyóre de asé case éçe diyóre tuli aní faisala ún tuloiyóre aníyóre de asé ítara ki goríbolla? Bormare, ki nam hoóde, uní salan dibo de eriya. Incállah, onora dua goró. Toi yad asé Geneva ye United Nation tuli ainné. United Nation or de asé page or mazé, Twitter or mazé tuli ainné. Bicí lamba gorí leikké. Bormar de asé fouji hókumot, ziín niki hoóde Gambia ye tuillé de mamalar report, ICJ mazé genocide or babote ziín case tuillé, sobut sóiyi, IIMM or report, endilla FMM or report, endilla aró dhoilla bodhoilla de asé UN or dhoóñr dhoóñr, ki nam hoóde, media ókkolor report. Iín beggín de asé sóiyi sobutor sáte 2016 de 17 mazé Arkanot de asé zaga bozagar mazé Bormar hókumote jenosaid goijjé dé iínor kes sobutor sáte de asé sáf goríyoré tuillé. Iínoré de asé beggíne Bormar hókumote ki gorér? Inkar gorér. Honó sobut sára. ICJ kuthor mazé Ko Ko Hlaing zibá niki asé, íbar tim, íbar ukil ziín asé, iíne de asé beggíne Gambiyar ripothoré de asé, sóiyi ripothoré beggínoré inkar gorér. Éçe aró de asé IIMM, FFM zibá asé. Toi iín de asé UN or de asé ahéri dorozar nomainda tim. Ítara sóiyi ripothor uddúa ki gorí di féler? Inkar gorí di féler. UN Jinibar mazé bicí lamba gorí likké ripot yíanoré. Añí baiththá gorí hoói dir. Zibá Bormalla jenosaidor kesor de asé egenst ham goríbolla, mukabela goríbolla zibá tim asé, Ko Ko Hlaingor tim eriya. Toi ítara Bormar dec yíane 1948 añctor mazé jenosaidor kesoré ziín ziín zedún kaida kanun zedún torika asé, iín beggínoré manibó buli hoiyóre sain goijjé. Aziya hoóde kintu ICJ kuthor mazé 1948 añctor mazé jenosaidor kesoré sain goijjé, beggínoré manibó buli hoi, jenosaidor kes ziín ziín niki ítara beggúne fáisala gorí leikké dé, iínoré beggínoré manibó buli hoiyóre sain goijjé Bormar dece. Aziya kintu hoóde Bormar militeri janta de asé hókumotor tim zibá Ko Ko Hlaing asé, íte de asé, aziya de asé, ICJ kuthor muúntu hoódde ki, ICJ kuthor de asé zedún fáisala asé, iínoré nomanibó, iín de asé gair sóhi, iín de asé honó giya sára, honó sobut sára, eén hoiyóre de asé nomanibó hoiyóre de asé inkar gorér. Iín báfito sailé Bormalla bicí dhoóñr dhoóñr de asé faár fán fán sobut, juab. UN Jinibattú ziín leikké eriya. Buijjó né? Motolob ki? Bormaye jenosaidor kesor fáisalare nomaner hotá hoilde yían. Éçe zai sobut fottor ziín loiyóre beggín tulí baade ítarar muúntu ítara fáisala goijjé dé iínoré inkar gorón. Aró asé motolob. Ripot har har onorá hoói faró. UN or de asé mein nomainda, IIMM, FFM. Iínor ripot, ziín Ruáingga koumoré jenosaid goijjé dé, zedún ripot asé, ítara de asé sáf sáf goríyoré de asé diyé. Iín har nomaindagi gorédde? UN or. UN or ahéri dorozar kut honnán? ICJ. Te étalla buli ítara ettóttor de asé tim UN or nomainda, ar iáñrar hotár mazé ki hoitó nomainda. Toi iínor de asé ripot de asé bilkúl honó sóiyi sára, honó sobut sára, luwa nozade hotá eén hoiyóre zodi ICJ kuthor mazé zodi IIMM, FFM ítarar ripotoré zodi inkar gorédde óite gilé, te motta Bormar dece ICJ kuthor de asé bisaroré maner né nomaner yían buzí soóna. Íte zedún misá hotá banaibóu banouk, iín beggínor mazé sual, iínor mazé juab boni zagói, onorá buzí faribá. Te héndilla hoóde aró 2016, 2017 mazé, ki nam hoóde, arm gurúforé sáf gorír buli hoiyóre de asé, clearance operation buli hoi nam di. Nam diyé dé clearance operation, arm gurúforé sáf gorír buli hoiyóre. Kintu Bormar zalem hókumotor de asé erada ki? Jenosaid goríbar. Yián de asé Jinibattú leikké dé hotá ar yá. Aró leikké Gembiyaye hoóde Ruáingga zatiré 1982 óite dóri cúru gorí Ruáingga koumor de asé, ziín de asé nationality asé, thairánsa asé, iín de asé beggín aste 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 loi loiyóre koum íbaré 1948 añctho óite jenosaid gorá cúru goijjé, pabondi laga cúru goijjé, loitto soitto nodiya cúru goijjé, koum íbar ziyán niki nam accíl yiánoré buzái felaibólla ham cúru goijjé, zeto dóilla zulúm ókkol gorí aiccé eriya. Iín de asé beggín jenosaidor alamot. Te abar Bormar de asé zibá military genocide, zibá niki military junta asé, zalem hókumot, íbar de asé ehón zimmadari gorédde ICJ mazé Ko Ko Linn. Íte hoódde ki, decítta manon, decítta no manon, koumoré iín gorón, iín gorón, iín loi hoóde genocide loi honó baza nái. Hondilla, hondilla hoóde inkar ókkol goré soó. Endilla hoóde 2016 mazé, 2017 mazé Clear Operation nam diyóre de asé, nizor erada accíl de ki koum íba fúrai felaibólla. Toi ebar nam yían diyóre, genocide goríyore koumoré de asé endilla mara maijjé baade de asé 10 lakor uore tokriban Rohingyare ekkuare háli gorí Arkanoré Bangladec foóñsai diyé. Toi hoitó sailé bicí lamba. Toi endilla aziya yó gorér, misá hañsá, e ki nam hoóde, report ókkol banai banai nuwa nuwa. Am group loi folana zagat mukabela óiye, añárattú endilla óiye, dosana zagat endilla óiye, mukabela óiye. Zedún mukabela no, edún mukabelar de asé list banaiye íte. Íin loile de asé aziya yó bot barar deriya. Buijjó né? Te incállah honó ham no óibo. Toi bicí lamba gorí leikké né report. Añí de asé ebbar fori félaiyi. Ziyán ziyán demakor mazé asé, main main nani yían yían onoráre hoi diriya. Toi aró leikké hoóde ICJ court-e faisala gorí, tokriban iín fúnoni baade, macanik baade de asé, hámakka de asé official de asé ekkán elannama hámakka bair goríbo, kanuni. Endilla hoiyóre baikká gorí yían ekká hoi leikké. Tokriban hoóde iín ói baade faisala ekkán macanik baade hoóde tokriban official touror uore de asé Bormar pabondilla honó ekkán óibo hoiyóre endilla mikká hoi leikké diri. Bormar decítte beggúne buzí farer. Endilla Bormaye yíano derúa. Óde mani ítar uore beggín forettó lagai dedde pablikor uore. Hóde genocide-or case yían zodi tuáñra faisala goródde óigile añára fura Bormar decólla ekkán bicí dhoóñr dak foribó duniyair mazé. Tuáñra de asé honó sobut fottor sára, honó giya sára, ta giya no goríyore, no sai no sutiyore, tuáñra de asé eto boro ekkán genocide-or case lagai dódde yíanor mazé Bormar decólla bicí hóti óibo pablikolla. Te pablik to Bormar military hókumotoré no sa. Te ebar Bormaye yó dode ki gorér? Pablik ókkolore de asé dhoilla bodhoilla, badum maicca kutta kuñre zeilla, kutti kuñrere bil dawa, bili bái añár, bili bái añár hóde. Añárar hotá ekká mesal asé, yá yó de asé endilla ariya. Pablik ókkolore bil dahár, añára zitiyum, en on, dhoilla bodhoilla de asé, ítara uziranir lekér ódde video banar, MRTV ttu hoór, koumore mani bórusa deddúa. Te endilla ziín Bormar decót de asé dhoóñr dhoóñr mahér ókkol, onora bout video ókkol foódde asó, endilla aró beca beci asé Telegram or mazé, onora dekíba. Bormar dec ari giyé goi de, genocide de asé nize baze goijjé de yían nize baze sobut diyé, en hoi hoi de asé. Komanot óite video banai óite dhoilla bodhoilla hoiyóre aiyér de onora fúnor de dekóra. Te incállah, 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 biiznillah, Rohingya zita. Borma hámaka, hámaka genocide case or mazé fáñsi giyé goi de yían dahá zar. Eén to hotá arekkán táki giyé goi, amin. Toi bagi ókkolore clear operation gore buli hoi nam diyóre de asé, Rohingya koumore genocide goríbolla erada loiyóre fúraiyé. Kintu hóde aziya ei Arkanor mazé ehón foijjonto bagi ókkolore de asé kúla mela solafira goríbolla, lorasora goríbolla, asá zawa goríbolla, ham goríbolla de asé eri diyé Bormar hókumote. Yián ekkán main planning or hotá. Bormar to first round zibá niki accíl, 3 din ibá to fúrai giyé de dahá zar. Te aziya de asé 21 tarikor fore cúru ói giyé goi. Zibá niki 21 tarikor mazé examination of witness. Case ore dekí, zulum goijjé de unor, un de asé gobá, ar de asé case inore fúniyore de asé, hár torfe hondilla hondilla faisala ókkol de asé, mane court ot de asé judge ore fúnaibo de, inor babote cúru óiye ó mamela. ICJ r mazé aziya 21 tarikot. 21 tarik tara ere cúru ói giyé goi. 2 ghonta or.